گاهی وقتا از کنار ما آدمایی رد میشن که داستانشون به سادگی ظاهرشون نیست. مثل این زوج فرانسوی که میتونستن توریستایی باشن که صرفاً برای بازدید از مکانهای تاریخی به ایران سفر کردن. Donc nous avons envisagé 3 scénarios possibles selon si nous étions arrêtés. Le premier scénario, c'était bien sûr de dire que nous étions des touristes et que nous visitions simplement le pays. اونا میتونستن توریست نباشن، اما نماینده یه سازمان بین المللی باشن که فقط دیدارهای غیرکاری با دوستان قدیمیشون دارن. Le deuxième scénario que nous avions envisagé, c'était de dire que nous étions des touristes, effectivement, qui avions envie de visiter l'Iran, mais que nous étions aussi des militants syndicalistes et politiques et que nous avions l'habitude de rencontrer des militants comme nous pour discuter de politique sans conséquences, simplement dans un cadre amical. اونا میتونستن عضو یه حزب چپ در فرانسه باشن که برای جذب افراد به ایران اومدن. Et le troisième scénario que nous avions envisagé, c'était de dire que nous étions envoyés par la fédération FNEC-FPFO pour faire des contacts en Iran pour l'international et que nous étions aussi envoyés par la 4e internationale pour créer une section de la 4e internationale en Iran. اما میتونه همه اینا پوشش‌هایی باشه برای یه اتفاق بزرگتر. Oui, et le véritable scénario, c'est-à-dire la vérité, c'est que nous sommes agents de la DGSE et que nous étions en Iran pour préparer les conditions de la révolution en Iran et du renversement du régime iranien islamique. Il n'est pas dans les habitudes de la DGSE de dire on est à la DGSE. ما با داستان زوجی مواجهیم که با بسته‌هایی از پول به ایران اومدن. Cet argent devait effectivement servir aussi à financer les actions de grève et les manifestations. اهداف مهمی رو دنبال کردن. Dans les objectifs de la DGSE, c'est faire pression sur le gouvernement. زمین ساز خیلی از اتفاقات شدند. Financer des SIM cards étrangères et tous les autres moyens pour pouvoir organiser leur action, dont par exemple des armes si nécessaire pour se battre contre la police. از لحظه شروع عملیات تحت اشراف اطلاعاتی ایران قرار گرفتند و نهایتاً اطلاعات ارزشمند زیادی رو در اختیار گذاشتند. داستان یک مأموریت.